Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes hateten, maske la iha kazu krime grave, maibé durante prosesu kampaña, Prokuradoria rejistu kazu krime eleitorál balun no iha prosesu investigasaun nia laran. Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes hateten lia hirak ne'e, hafoin enkontru mensál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. José da Costa Ximenes lakohi temi detalle kona-ba kazu tipu hirak ne'ebé rejistadu, maibé nia dehan, iha duni kazu krime eleitorál balun durante prosesu kampaña. Nia informa mós katak, husi kazu violasaun hirak ne'ebé iha ona prosesu investigasaun, la iha krime no violasaun eleitorál grave. Fó informasaun ba señór Prezidente kona-ba situasaun ne'ebé la'o durante kampaña eleitorál nian. Ami, Ministériu Públiku, rejistu kazu balun i hanesan ita-boot sira hatene mezmu rejistu balun, mas ami labele ko'alia kazu saida-saida mak hanesan, mas ami rejistu kazu balun i ninia prosesu investigasaun mós la'o. Ha'u lakohi hakarak fó deklarasaun hanesan ema balu fó deklarasaun klaru dehan ida-ne'e halo violasaun, ne'e ida-ne'e halo violasaun. Ita ajuda prosesu ne'e la'o. Loos ka lae? Dehan investigasaun ne'ebé tama ba kompeténsia Ministériu Públiku nian, com certeza konsulta ho Servisu Investigasaun Kriminál. Ami lakohi halo buat ida hanesan be deklarasaun ne'ebé la for estabilidade. Entaun, ami-nia hakarak mak, prontu, ida ne'ebé rejistu ona, rejistu, sei haree, depois de to'o investigasaun hotu, sé mak sala, ita haree, se ida ne'ebé mak tenke akuza, ita akuza, ida ne'ebé mak tenke arkiva, ba iha provas ita arkiva. Kona-ba preokupasaun públiku relasiona ho líder partidu balun uza atributu arte marsiais no partisipa serimónia rituál iha períodu kampaña eleitorál, Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes hateten, nia parte lakohi fó konkluzaun uluk, tanba prosesu investigasaun mak sei deside. Durante períodu kampaña, akontese kazu krime balun ho tipu agresaun fízika entre militante ho militante partidu polítiku iha parte Ponta Leste. Albito Alves, Juvial da Costa, GMN.